Family members, last video te koa nishina moi giveaway announcement kuribole ase jaldi. Last video te aru etu video te moi la 50K views punchile, 50,000 views punchile video te, aru comment 1K comment punchi jale moi giveaway announcement kuribo. Giveaway la saman bi moi kini na ase. Lucky winner ke moi dibole ase. Naga manu khan, Naga family member majot te ekjon kun moi ke support kuri ase aru kun etu giveaway win kuribo, etu sai sabo future te. To etu video te topic la opor te kotha kuribole ase moi, Lina Chopi controversy, missing case. Missing bi koa ase, aru manu public bishi comment te likhi kena ase, tai toh polaise, tai toh missing hua nai, tai toh kidnap hua nai, tai nije khushi para polaise. Aru koa ase comments te kunba Naga public khan toh, etu YouTuber khan toh kile etu Lina Chopi la update hi di thake na, eneka bi koa ase. To tai missing hua toh ekta controversy ase, moi kobo mon jai ase. According to sources, moi la sathi khan la sources la hisab para moi janibo para toh hoile, tahan police khan eta bi investigate kuri ase, police khan toh eta bi tai ke pa nai. Nohoile bi tai Siliguri te taxi driver khan para tai ke dikha nishina eneka ekta khobor ahishe. Hoile bi etu toh confirm nohoi, unconfirm update ekta ase. Aro plus tai la investigation tu Indo-Nepal border tak bi punchi jaise. India aro Nepal la border area khan te investigate kuri ase. Alag sob jaga te investigate kuri ase police khan para, hoile bi tai ke pa nai. To in the meantime, tai la viewers khan kunba khan toh Lina Chopi la kun ase, tai Lina Chopi eneka bi hudi ase, aro kot para ase etu bi hudi ase. To moi last video te bi koishe, tai toh Mon district te thaka manu ase, aro tai ekta bank employee ase. Etu controversy toh lamba jai ase, aro eta bi pa nai tai ke. Hosa bi tai nije la mon para polaishe, aro nohoile tai missing ase, kidnap toh nohobo pare. Moi bi bhabna nishina, moi la personal view ekta ase etu toh. Apni khan la views ki ase, apni khan la opinion ki ase, etu toh najane. Hoile Naga manu khan toh comments te aro Instagram te, Facebook te bi bishi likhi ase ki Lina Chopi toh tai nije la khushi para polaishe, eneka likhi ase. To etia toh moikhan eku bi kobo napare, moikhan bi ki etu la opor te eku comment dibo naparibo. Police khan investigate nakora tok, police khan ekta faisla naloa tok, moikhan bi eku kobo naparibo. Aro main sources la kotha naponcha tok bi moikhan eku kobo naparibo. Hoile bi regularly, timely, timely update di thakibo apni khan ke. Lina Chopi la case te hoile bi viral video khan moi banai ase. Moi viral topic la opor te bishi video banai. To kunba manu khan tu, kunba comments likha tu, hater khan tu, etu moi ke tu pagla ase de, ki ki bi koi thakibo pare, hoile bi tahan ke tu moi eku nahune. To continuously moi video banai thakibo. Jona la bi update moi last time dishe. Aro etu la age te bi moi bishi viral case la opor te video banai thakishe. To Lina Chopi la opor te bi timely update di thakibo moi. Eta tu investigate jai ase, currently Nagaland police khan bishi mehnat kuri ase, aro tahan bishi hard work kuri ase. To future te update di thakibo moi. Aro video please share kuri dibi koina request kuri ase. 50K punchi jale video, aro 1K comments punchi jale, aro like bi punchi jale, moi giveaway la announcement live video te kuri dibo moi. Moi live ahi kena giveaway la announcement kuri dibole ase. To Isor la naam para prarthana kuribi. Aro moi kobo mon ase, God is good all the time, all the time God is good. Thank you so much.